Mreḥba yes-wen ay aytmaten, a taysetmatin. Wagi d lferḥ imi d-nemyager daɣen ass-agi-ni ɣef lbernamej-agi-ni, Awal, Awal n Ṛebbi, i d-yura Pawlus d tabrat i txerrubt n Ṛuman. Nehder-d tikkelt iɛeddan, u nenna-d belli wid inehhun widak nniḍen, nutni ɣlin-d ddaw tcerɛit n Ṛebbi. Xaṭerc win inehhun win nniḍen, netta daɣen ixeddem ayen i yeqqar i widak nniḍen ur ten-nxeddem ara. Ɣef wayagi, ass-agi-ni ad neḍfer deg wawal n Ṛebbi i d-inna Sidi Ṛebbi deg tektabt-ines, la Bible, s taɛrabt Lkitab Lmuqeddes, taktabt yettwaqedsen. Uqbel ad neḍfer deg tebrat-agi-ni, axir ad nɣer awal n Ṛebbi, d acu d-inna Ṛebbi deg wawal-is, i wakken ad nefhem d acu i d aɣ-d-inna deg wawal-is, deg tektabt-is, xaṭerc liman-nneɣ ur t-nbenni ara ɣef wayen i nḥulef, ɣef wayen i nettḥessis, lameɛna ɣef wayen i d-inna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ccariɛa akked wat Isṛayil. Kečč iḥesben iman-ik si dderya n wat Isṛayil, tettekleḍ ɣef ccariɛa n Musa, tettzuxxuḍ s Ṛebbi, kečč yessnen lebɣi n Sidi Ṛebbi. Teẓriḍ d acu i yelhan imi tessneḍ ccariɛa. Kečč i iɣilen tzemreḍ ad teṭṭfeḍ afus i yiderɣalen, ad tiliḍ d tafat n wid yellan di ṭṭlam. Kečč iḥesben iman-ik tzemreḍ ad tessefhmeḍ wid ur nessin, neɣ ad tiliḍ d ccix n warrac, axaṭer tufiḍ di ccariɛa n Musa tamusni akked tidet. Tesselmadeḍ wiyaḍ, meɛna ur tesselmadeḍ ara iman-ik. Tnehhuḍ wiyaḍ ur ttakren ara, kečč s yiman-ik tettakreḍ. Tnehhuḍ wiyaḍ ur zennun ara, kečč s yiman-ik tzennuḍ. Tkerheḍ ssadat, kečč tettakreḍ lemqamat-nsen. Tettzuxxuḍ s ccariɛa, meɛna tesseɣlayeḍ lqima n yisem n Sidi Ṛebbi, imi ur txeddmeḍ ara ayen i d-teqqar. Axaṭer akken yura di Tira Iqedsen, ɣef ddemma-nwen i yettwargem yisem n Sidi Ṛebbi gar leǧnas. D tidet, ṭṭhara tenfeɛ ma yella tebɛeḍ ccariɛa. Meɛna ma yella ur txeddmeḍ ara ayen i d-tenna, am akken ur teḍhireḍ ara. Win ur neḍhir ara, ittabaɛen ccariɛa, ɛni ur ittwaḥaseb ara ɣer Sidi Ṛebbi am akken yeḍher? Netta ur neḍhir ara di lǧetta-s, ixeddmen ayen i d-tenna ccariɛa, izmer ad k-iḥaseb kečč iḍehren, yessnen ccariɛa, meɛna ur txeddmeḍ ara ayen i d-teqqar. Win yellan s tidet n wat Isṛayil, mačči s uqemmuc kan, neɣ s ṭṭhara i d-ittbanen deg iwlim-nsen, meɛna mmi-s n wat Isṛayil n tidet, d win i t-yellan deg wul-ines, s ṭṭhara n ṣṣeḥ i ixeddem Ṛṛuḥ Iqedsen deg-s. Mačči d tin ixdem umdan n ccariɛa. Isṛayil-agi n tidet, d Sidi Ṛebbi i t-iɛuzzen, mačči d imdanen. Amin. Leḥbab i d-iṭṭalayen ar lbernamej-agi-nneɣ, nehder-d deg lbernamej iɛeddan, nenna-d belli Ṛebbi yezmer bunadem ad t-iwali, yezmer bunadem ad iɛlem belli Ṛebbi yella deg texliqin-ines. Meɛna aṭas imusnawen i yetteffren deg lexliqa, i d-iqqaren belli mačči d Ṛebbi i d-ixelqen ddunit. widak-nni icureɛ-iten Ṛebbi. Neẓra-d daɣen deg nnuba nniḍen, wid inehhun wid nniḍen, nutni beddat xeddmen ayen ur nlaq ara. Wid yettaken laxlaq i widak nniḍnin, la morale, nutni beddat ur xeddmen ara ayen i d-yenna wul-nsen, yimi-nsen. Ass-agi-ni ad nehder ɣef Udayen. Menhu i d Uday? Udayen n zzman aqdim, deg-sen i d-ikker Sidna Musa, deg-s i d-ikker Sidna Yusef, Dawed, akked lanbiya nniḍnin. Ibeggen-d Ṛebbi i Sidna Musa tacerɛit-is. Deg tcerɛit n Sidna Musa, nɣar leqwanen i d-yenna Ṛebbi. D acu i ilaq bunadem ad yexdem? D acu i ilaq bunadem ur ixeddem ara? Amek ara iɛic bunadem deg tejmaɛt nniḍen? Amek d leqwanen merra i d-ittak Ṛebbi i wakken-nni ad tili temɛict, tamɛict yelhan, tamɛict gar medden, lameɛna daɣen tamɛict ɣer Ṛebbi. Deg tcerɛit-agi, yessken-d Sidi Ṛebbi abrid. Lameɛna aṭas n Wudayen deg teswiɛt-nni i iḍefren abrid-agi-nni, i ixedmen deg tcerɛit-agi n Sidi Ṛebbi, xedmen deg-s ayen ẓẓayen, ayen ur izmir ara bunadem ad t-iɛebbi. Llan wid yessawḍen akk-ya, yermi i yerran awal n Ṛebbi s yidis, ketben-d, fkan-d awalen, sfehmen-d wid nniḍen amek i ilaq ad ɛicen ɣer tcerɛit n Ṛebbi. Deg umkan n tcerɛit n Ṛebbi, fkan-d ayen i d-sfehmen deg wayen i sɣarayen. Dagini, Bulus yenna-d, ihḍer-d tura ɣef Uday. Ihḍer-d ɣef win iḍefren tacerɛit n Sidi Ṛebbi. Lameɛna Uday, mačči d win kan yellan d Uday, lameɛna deg wid yeɛni yeqqaren, yettxemmimen, iteddun am wid yesɛan ddin. Ddiyana d lɛali-tt, lameɛna ma yella ddiyana ur tɛawen ara bunadem i wakken ad yissin Ṛebbi, ddiyana-nni tuɣal d ugur. Ddiyana-nni tuɣal d ṣṣur gar Ṛebbi d bnadem. F ayagi-nni, Bulus ihḍer-d i wakken ad d-ibeggen belli ddiyana, neɣ win yettɛicin mebla ddiyana, kifkif-nsen ɣer tcerɛit n Ṛebbi. Xaṭerc ma yella keččini txeddmeḍ ddiyana, teṭṭafareḍ ddiyana, lameɛna s ddiyana-nni, isem n Ṛebbi yettwaɣunza. Ma yella s ddiyana-nni-inek, ma yella tenwiḍ ad txedmeḍ i Ṛebbi s tẓallit, ad txedmeḍ i Ṛebbi s lefɛayel yelhan, i wakken ad tessiwḍeḍ, i wakken ad tesɛuḍ lḥeqq, Ṛebbi yeɣunza ddin-nni. Ayen i d-issutur Ṛebbi ɣur-neɣ, yessuter-aɣ-d i wakken ad nɛic deg ṭṭaɛa-ines. Amek ara tɛiceḍ deg ṭṭaɛa-ines? Ad yi-d-tiniḍ, ma yella win iḍefren abrid n ddin d yir abrid. Awal n Ṛebbi yenna-t-id dagi. Udayen d wid yesɛan tafat. Yefka-yasen-d Ṛebbi deg tcerɛit n Sidna Musa, yefka-yasen tafat. Yenna-yasen-d ur txeddmem ara zzina. Yenna-yasen-d amek ara qewmen tudert-nsen, amek ara ɛicen gar waytmaten, taytmatin, gar tudrin, gar temdinin. Yefka-yasen-d leqwanen, amek ara ɛebden Ṛebbi, amek ara s-d-ssiwḍen i Ṛebbi, amek ara s-d-fken i Ṛebbi, amek ara ɛebden Ṛebbi. Lameɛna akken i d-yers deg wawal-agi, yenna-d belli win yellan akken d uday, yeṭṭafaren ddin d ddin, yexdem s ddin-nni d ttawil i wakken ad yaweḍ ɣer Ṛebbi. Ma yella d abrid-nni ay tḍefreḍ, ma yella s ddin i tebɣiḍ ad tawḍeḍ ɣer Ṛebbi, ma yella tebɣiḍ lḥeqq-ik ad teqqleḍ d aḥeqqi ɣer Ṛebbi, am akken ara d-taɣeḍ lǧennet n Ṛebbi, am akken ara d-taɣeḍ tagellidt n Ṛebbi, Ṛebbi iɣunza ddin. Ṛebbi ur yuḥwaǧ ara i wakken ad nxeddem lefɛayel, i wakken s yis-sen ara s-nini nestahel, lameɛna nekkni ur nestahel wayra. Ayen nestahel d lmut, nestahel d ṭṭlam, nestahel i wakken Ṛebbi ad aɣ-issenger, lameɛna Ṛebbi ur yebɣi ara. D wagi d lmeqsud n tebrat-agi-ni. Ɣas ma yella yenna-d belli win iḍefren ddin, neɣ win yellan ibeɛden f ubrid n Ṛebbi s ttexmam-ines, neɣ win yugin ad yissin Ṛebbi, Ṛebbi yebɣa ad t-id-yawi ɣer ɣur-s. Tabrat-agi, am akken ara d-nini, d tacerɛit n Ṛebbi. Am ticki ara d-nini, Ṛebbi yessaf, yesɛedda deg uɣerbal merra tarwa n Adem. Seg wid iḍefren ddiyana, seg wid ur nesɛi ara ddiyana, seg wid yesɛan tamusni, seg wid ur nesɛi ara tamusni. Xaṭer Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d ttawil i wakken ad t-nissin. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d ul. Ma yella ul-ik tebɣiḍ ad teččareḍ s tmusni yetteffren Ṛebbi, ma yella ul-ik tebɣiḍ ad teččareḍ s ddiyana, ilaq ad xedmeɣ wihin, ilaq ad xedmeɣ tihin, ilaq-iyi ad ẓalleɣ, ilaq ad ẓummeɣ, ilaq ad ṣeddqeɣ, i wakken ad tawḍeḍ ɣer Ṛebbi, Ṛebbi iɣunza-k ass-a. Iɣunza-yi ma yella s wayagi ara awḍeɣ ɣer ɣur-s. Ɣef wayenni, ddwaɛsu n Ṛebbi, aɣulif n Ṛebbi, yella ɣef bnadem akken d win yesɛan ddin, d win ur nesɛi ara, d win yumnen yeffren tidet, neɣ d win ur numin ara. Tidet n Ṛebbi tban-d deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S yes, s yes kan i nezmer ad nqerreb ar ɣur-s. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-agi-ines belli uday mačči d win iḍehren. Ṭṭhara d ayen nessen, imi ara d-ilal uqcic, lṭufan, d aqcic, ad as-ḍehren. Jmaɛ n win yellan i d-ilulen deg tmurt-nneɣ, ḍehren-as, d aqcic. Ṭṭhara-nni d ayen d lɛalama n signe belli yella deg cceɛb n Ṛebbi, yella deg ugdud n Ṛebbi. Meɛna iqqar-d deg wawal i Sidi Ṛebbi, iqqar-d ma yella bunadem yettwaṭehher deg lbeden-is, ma yella ixeddem ayen ur d-tenna ara tcerɛit n Ṛebbi, ur yeḥmil ara Ṛebbi, bunadem-nni, ṭṭhara-ines ur tesɛi ara lqima. Amek i tebɣiḍ keččini? Ṭṭhara-inek d ṭṭhara n lebden neɣ d ṭṭhara deg wul? D ayagi, a gma, a weltma, ass-agi-ni d ass i d aɣ-d-ifka ugellid, i wakken-nni ad nqerreb ar ɣur-s, i wakken-nni ad t-nissin, mačči s ddiyana, lameɛna s liman. D nnubat i d-iteddun, ad nqerreb daɣen cwiṭuḥ deg wawal n Ṛebbi, ad nissin kter u kter Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭerc d netta i d aɣ-d-ifkan nneɛma-ines i wakken-nni ad nissin Ṛebbi. D netta i d aɣ-d-ifkan ṛṛeḥma-ines i wakken ad nissin Ṛebbi. Ṛebbi i d-ixelqen ddunit, nezmer ad t-nissin deg isem n Mmi-s, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Azul fell-awen, aytmaten, a taysetmatin.